pini ladak havar kaprek along, alongri kaprek along kevang pen Karbi Anglong solangdo arat aphan isi birta kapachetak kangtung alamthe lapu helo. Lasi ladak nelitum along ladak Nagaland State arlo ladak capital lo Kohima ahavar lo. Lasi ladak kevang nangkok Karbi Anglong pen ladak an kevang pen nelitum labangso alam kachingki kachethan lapen bidi suru ke-enji pura ladak Nagaland State arlo dak Kohima along thekser thekser jitu Naga akhei atum je tribal pu alam. Lasi tribal alongle phelang kachiraikomji aputhak. Lasi bang akhei atum ke parok konamana aphan longle phelang apatta pipe lapen chuki chukam amo trading license an tame kepachoklem kepachoklem long tema sitame alanglitum ke license alangtum aphan pipe lapen longle phelang apatta alangtum aphan pipe. Alangtum paklem sitame so bang amethang akhei amen lapen lahai hem rit sitame dokandar an sitame lake Naga atumsi ahemphu. Haladak kachongdat kedodun abagali ason, halwa ason abang ke kadokave marori parok anta do kedo sitame bang ke Naga akhei under siding. Sitame ilitum Karbi Anglong a-district along, ilitum a-tribal area, tribal hiyan angbong sitame Karbi Anglong district along abang ke ilitum lapuson kalidet. Lasi hadak ke penang an longle phelang non thedung thedung company aphan kahodai lapen haladak company aphan aphi alam hadak konane Bihar pen kevang a-Bihari kebi keche atum aphan lapen Rajasthan pen kevang Marwari atum aphan lapen Bengal pen nangkebe Kolkata pen kevang a-Bengali akhei aphan. Haladak itum Karbi Anglong Autonomous District Council atum abang ke Land and Revenue Department atum abang ke halatum abang ke ilitum a-Karbi Anglong along kachetheklong abang ke haladak longle phelang ahemphu si pimanet. Amatsi ilitum Karbi atum abangsi ilitumsi bang alongri kedodun ason. Emethang Karbi atum methang alongri longpan methang alongle kechehang ahut abang ke ilitum Karbi akhei atum abangsi ereng ihu keso. Ilitumsi, netumsi hemphu pu kachikrong, ilitum patta renglor apatta che-odong amat alongle phelang adim aklong abang ke parok konamana a-Bihari, a-Marwari, a-Bengali atum abangsi nangcherai pithip nangdo pithip. Labangso pen ajok penang an a-Karbi atum ke areng solo. Lasi patumi patumi di kalom, atumi abang ke nelitum ta kadokave labangso longle phelang kachesong pura lake phelangpi along sitame labangso keng pen kedam. Ili jitu Jengkha lapen dak an phelangpi an ahithi an so kachesong tame nelitum ta haladak arjapdunlo, klemdunlo, ba chitodunlo. Lason thakthaksi laso aphrang ilitum Karbi Anglong along social media along ketheklong jitu KSA klembarim alangli Thangsing Timung akehai alangli ke ex president lo. Alangli sitame isi Karbi akhei lapen Karbi longri pu alangli kachematha pen ajok longle phelang lahai alam ke kachingki kachethan bom un ahut hala bang akhei abang ke Karbi aphan elangplot lake Thangsing Timung alangli inut aphan le kelangplot lapu kali, lake Karbi akhei aphan kelangplot nangkephere dorde, ilitum aphan elangrop si alangliphan kachedan. Pulotangte ilitum aphan phere meme ang ang. Pu abangsi nelitum tame Karbi Anglong longle phelang abang ke jok nangjitang pu akamatha pensi konatlo ma labangso itum jakong kelongji, konmatsi nelitum aphan nangthan nangphere pu ma labangso kachesong keplengji aphan pura pini ladak Nagaland State along dak Kohima, Nagaland State a-capital lo Kohima along. Lasi ladak saru saru lapen thekser thekser atum ladak amethang Naga akhei aphan kacharja thip, thekser reset abang puthot aphansi tribal atum kopusonsi kechepejok nangjima labangso alam abang ke nelitum bidi sure ke-en aphansi vanglo. Lasi alanglitum abang ke la kadokave Nagaland State along methang alongri longpat alanglitum methang alongle phelang kachiraikom thip abidi abang alangtum nangthandunlo, alanglitum keklembom kedambom akam abang ke. Lasi alangtum abang ke ning isi dun nangji. Khei aphan pathi paphrang nangji. Monit hiyan chinghon nangji, monit puke ajat akhei ta pidun nang sitame itum alongri apharman si ehem erit ekim pireplo apotsi emethang akhei aphan chinghon paphrang nangji. pu abangsi la kadokave chingki kachethan along ilitum bidi suri nangpidunlo. Lasi Karbi Anglong along nelitum kosonsi longle phelang non lahai akhei pen aron re jitu Sixth Schedule area, Sixth Schedule tribal belt and blocks, jitu labangso ilitum protected area, labangso Sixth Schedule Constitution of India laso ateng pen nanglitum che-otthip nangji lapen haladak abangke ahokpet abangke non ateng pulo tangte lake nanglitum council keja atum, council keja atum halake Karbi akhei nangmethang akhei aphan kerai thipji aning kehanghe lapen labangke kethek thip ajoine tahai pu abangsi alanglitum ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council keja kethe keding dun aphan lapusonsi alanglitum ke nangmathadun longlo. Pulo tangte ilitum ahokpet abangke ilitum lapuson bang akhei achar achar atum anta akaprek a-tribe atum anke non lapusonsi hadak ilitum Karbi Anglong along kethe keding lapen nokbe atum aphan lapen hala politician lapen haladak non kecharibom akethe keding atum non ke ilitum Karbi Anglong along ke kachethang klong Assam angkangpi along anta me alangli anong nam kedodun klong ilitum Karbi Anglong a-CEM atum. Lapuson lote tribal atum an akaprek kaprek nangmathadun abangke jitu council atum abangke Sixth Schedule mate council ajakong kachepherang haihe ba lake bang akhei aphan alom kepathe lapen non abangke la achar achar atum anta lapusonsi nangmathadundetlo. Nanglitum Karbi atum an isi dora lake bang aphan kelangremji aphan kali, lake constitution lapen aron si itum aphan ithik pitangdetlo apot lake nangtum Karbi an ipengvet non, lake nangtum cherai thip non. Lake kecherai ajakong si government atum ta, central government atum ke itum aphan constitution ithik pilo. Apotsi lake ahokpet non nanglitum rat ta chitu nangpo lapen ahokpet ning kechelar nangji lapen ahokpet akam keklem nangji atum abangke lake council keja atum lapen nanglitum Karbi pusi nangpudun, Karbi atum asongja. Karbi atum asongja pi asongja po atum abangke lake Karbi nangtum methang akhei aphan kachinghon aning avetik, avi avetik ke nanglitum la aphan arjapdunji pusi nelitum tame Karbi Anglong song mahang patheklo, KATSSA pu lake Karbi Anglong Territorial Social Security Association pu. Labangso mahang kepathek lake nelitum ta methang jongjong aphan kali pusi ha kecheng pen itum labangso aseme lo, ba labangso mahang kepathek ta rat aphan panong si klemlo, apotsi un an nelitum kethek an kachini an lake jirpi jirpo lapen jakong horang kedo atum aphan an bidi suri enponbomsi lapuson akam rat aphan amo arnisi labangso alongle phelang kejok nangji, lake nelitum ta lake klemji lapu aphan ta kali. Hasi hadak non Karbi kachisong along abang cherap chetu nangpo, lapen dak non ladak nelitum kedobom lake Kohima. Kohima along lo, lasi ladak non nelitum abangke haladak aluhi atum pen chingki chethan-et si nelitum chekak-et si labangso alam abangke Karbi Anglong arat aphan tame ethe thinivet setame nelitum labangso kepachetakji pu abangsi nelitum ladak ilong adim chingrumsi la solangdo Karbi arat aphan bidi sore nangpidun nangji, lapen Karbi Anglong longle phelang abangke parok kona mana arideng kedo-an abangke ilitum chihek-et nangpo, lapen angdi isi angdon isi ingri isi ning isi kedo pen non abangke ilitum kachingrum aporlo pu abangsi solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan kebi kethi lapen phisar phisar lapen phisar phusar atum aphan an tame nelitum ahin pen kachiningri thedung kachiningri kangtung abangke lahelo.